Ay, lagi pambahit lagi. Bad na. Kiyatan. Kiyatan kaya ang mga tweets. Eh! Eh! Big naman ka, good. Big naman lagi ka. Princess. Princess. Play mo, play. Hey. Da. Run. No. Tang, kabuhi sa koral la. Bad na, tuy. Lagi. Princess lagan, biin na. Agan na pang atitoy eh. Agan na pang atitoy eh. No. Hyper hyper. Princess. Sama ka, uy. Run! Run, anak ko! Do. Hal na lagi. Hal na lagi. Sinuod naman na yung pamaak. Uy, bad mo na. No. No, ha? Uli na balay ka. Uli na. Go home na. Go home na ka. Uli na ka. Go home na. Go home na ka. Go home na. Go home na, princess. Siglaag. Agan. Okay. Princess. Masa daw nang nawa na, di? Maldita dyan doon. Ay, palaaway. Palaaway. Layo na kay kanalaagan, toy. Masa man ka? Go home na ka? Ayaw to eh. Do, hol lang na, do. Di, uli na ka, uli na. Go home na ka, go home. Go, run! Sama na. Ay, dirty na ha. Doklong di karon. Dili na, no ha. Dili na katoy. Asa mo ko, uy. Ge, pangihidaan.
Pangilibang daan. Oh, very good. Run! Baka na ako maglaag, Toy. Dirty. Ikaw. Nandili diha. Sudlon ti ka balay room. Kika room. Sudlon na ti ka sa house room. Okay, dagan. Lo. Lo, isugo na eh. Lo, yawa na eh. Princess, alay diri. Run. Anjo kay kagnaw eh. Kiat na. Oh, kiat na. Lo, suna to eh. Li, insist. Li, come. Li. Bye-bye. Biyan natin ka. Bye-bye. Ikaw na ko. Bye-bye. Li. Kupo. So, magkagapoy. Palaaway dito. Palaaway, oh. Lo, sige, lo, uli lagi ka. Do, saman to. Saman mo uli naman ka. Uli man lagi ka. Nahadlok, lo. Bili dira sa si Arad. Ali, dire. Gwapa kay ka, ha? Princess. Sama ka? Kapoy kaglaag. Di lali mo laag sa. Do, laagan mo. Do, ulmuton. Do. Bawa lagi ka muli. Bawa na lagi ka muli, Toy. Bye-bye, sis.